panjai kitai. Iya kitai betemu baru, kitai begulai baru ninga ke tampung cherita Empari Tempan Besi ba tusun ke 48 sekali tu. Nyadi kita udah ninga ba senentang uhh tusun 47 nyen tadi Empari tu ke ngasuh indai iya nya nyendia ke rengka keduran laban iya deka miring ke semua pengaruh iya sebedau iya nurun bejalai ngiga indu ke benama Lemai. Aaa nya alai ninga jaku anak inya tadi dia inya perlu kiruh ga nyendia ka semua utai ke dikena orang miring laban endang sigi sikar jampat sereta chukup landik ngaga utai nya dia ke enda lama utai nya lalu nyadi renga semua rengka piring nya tadi udah sedia memagang. Meda utai udah tembu udah sedia magang dia apai empari Bujang Renggan pelalu nangkap manok. Kena iya nesau semua sida serumah. Iya perlu betesau ngasuh semua sida datai ngagai ruai iya magang. Udah nya baka ke sida sebuat deh laban rumah ke endang sigi enda panjai. Kai nya mayuh ga sida serumah. Ka semina lapan pintu ku jerita. Nya alai sedap sebuat perlu sampal megang datai indu nembiak besai tuai datai ngagai ruai Bujang Renggan. Inya perlu nanggung rengka piring ari bilik laban nya kena miring ke pengaruh dia iya enda ngena ngepan indu Iban. Semuti ke enda ngena nyawir enggau sugu tinggi. Piring pan udah mega ayan nya baru empari ngayan ke semua pengaruh enggi iya ke enda dibun iya ngelama tu. Agi ingat kita ke bansa pengaruh iya enggau pemayuh pengaruh ke dikemisi ke empari. Nyadi bansa ubat tauka nama nya pengaruh ke dikembuan iya nya tadi. Batu idung, batu mata malam. Batu randau ke medu nikal, batu perut ukui, batu ratai enggau urat kara kemali. Semua enam bengkah utai tauka pengaruh tu tadi enda diberi aki iya Bujang Kalong Kelapong Iku buban pengerinan babi bindu. Raja ukui ba Tanjung Belipat. Nambah ke nya mega, dia empari tu pen bisi mega bulih pengaruh ari sida Keling Panggau Libau kelimpah ari iya ke nyau dikambuh Tutong. Nyadi bansa pengaruh ke ulih iya da Panggau Libau iya nya duku pengayau Keling. Nyadi duku nya udah diganti Keling lebuh sida iya ke belaban enggau bala sida tali enggau nyelipan di menua munsuh din suba. Keling enda ngasuh iya nyimpan duku siti laban duku siti nyen tadi ti orang enda liat ati enda tau nyimpan nyin nya alai diganti enggau duku Keling empu selalu kena iya ngayau. Udah nya pengaruh mali rampung. Taring belang ba belalang bukit nyadi tu nya tadi ngasuh jaku orang bisa enda ulih tipang baka pantuk belalang. Buk tujuh lambar diberi kumang agi tujun peturuh tujun nama nya tujuh peturun ku kumang madah ke iya berengkah ari tubuh empari sigi bajik lalu pintar baka kumang empu. Enti iya nya indu. Lalu enti iya lelaki, dia mega sida deka sigat berani sereta pintar mega. Nya tuju pengaruh tuju nama nya tadi tujuh lambar buk iya ke diberi Kumang agi Empari. Udah semua pengaruh enggau kereban iya nya Dayan ke magang dia sida perlu miring nyadi orang ke tuai piring iya nya Naga. Laban ne sida dia nadai tuai bulu ari iya. Udah temu miring dia piring pan lalu dibiau nyadi kitai nya. Enda ibuh ninga ke leka biau ditu mah laban ne iya nya sebaka enggau leka biau naga lebuh iya ke nyendia kediri mansang ngagai menua munsuh ngagai sida nyelipan suba deh ingat kita ke leka biau nya. Naga baru meda suam pari seduai apai iya miau piring nya lebuh nya. Tembu pengawa nya tadi sida iya pan nyau nadai pengawa bukai lalu nadai mega nurun tanah jalai ke tengah hari nya tadi dia sida lalu merarau ba ruai sida empari. Semua sida serumah. Udah tembu makai tengah hari nya dia sida sebuat penyu randau rama. Tang taja pia naga tu laban iya ke enda sigi bisi agi penemu deh enggau peneleba lalu ngajar empari tu pasal jalai nyaga diri lebuh ke bejalai jauh nuju menua kena temu tunga. Nya mah aku. Enggai enda bejaku ngagai dom. Orang ke udah chukup landik udah ulih bejalai kediri dalam kampung aku enda sigi nemu di tu nadai nadai timpang ba sentang nya. Tang aku enggai enda madah ngan nuan keni ku gaya utai ke ditengah kitai ngagai menua ke enda kala ditengah kitai kitai mansa menua orang. Tang aku tu dum ti ba penerba enggau pemayuh pemedis ke dasai ka aku. Lebih agi kenu aya di baji ke nyadi kai nyau nyau disebut setengah nyawa meh nya mindah ari menua kami dian suba nyentuk ke nyau rembus ba menua kita ditu. Amat ta enda nemu agi aku musi nya ngenang nya. Enti ati enda liat sereta mutus endur lalu semengat kitai enda kering. Nya tua ke kekadang nya ka tepipi deka tegali ka tebimbing deka tepelanting deka teduduk deka tepuruk deka tumbang deka terentang. Pia ku naga bejaku. Nya meh sida bukai nya. Sama nadai mekertik siku ninga jaku ajar ari naga nya tadi. Amat manah jaku de nya unggal. Nasit nuan bisi mansut ke jaku nya. Aku tu amat tebeli endar nyau baka orang ke ukai empu anak. Nyau enda pansut ke jaku munyi ngedi nya. Pia deh ku tudah Bujang Rengan apai Empari. Nya meh uchu pari aku pia ga uchu. Taja nuan nya ukai getah darah aku tang aku nyau nganggap nuan sigi uchu aku ke amat. Laban ti nadai nuan kami tu udah parai magang. Nya alai laban nuan nya nadai ini bukai aku tu mah kini di uchu. Aku mega enggai enda bejaku ka ngajar. Awak ka dik nya tadi nyentuk agi ninga jaku kami ketuai tu ngasuh dia anang enda bejimat uchu bejalai lebuh di menua orang. Anang ke dik nya nyau baka orang panggau. Sapa indu ke enggai ke nuan da baruh hari tu. Jimat muchok. Anang enda bejimat. Ku ini iya chala. Nyu bekerenyui weh ai mata tudah ini iya chala laban endang amat siru amat iya enggau empari. Ku jerita ne chala tu kekadang dibai empari nama tu empari tu begulai enggau sida sebilik tang laban iya ke udah ngaku diri nyemilik reba seduai bini iya dia iya enda mah tetap enggau sida empari. Iya maya nya tadi nyau deka mindah asai sepi iya pulai ka iya ngagai reba seduai bini iya. Udah nya enti empari enggau sida sebilik lelengau ka begulai enggau iya peda dambi empari baru ga iya. Nya alai tak kin kitu meh. Tudah chala tu tadi ku jerita orang munya deh. Nya alai ketegal nya dia dia nya nyau enda berasai pansut ai mata lalu merap empari lebuh iya ke bejaku nya tadi laban iya ke duduk semak empari. Empari penyu sinu amat ga meda ini iya nya tadi. Iya mega lalu merap ini iya chala sida bukai ke dia sama terenyui ai mata sinu ati ke tudah empari ke deka mindah kediri diri ngagai menua kena temu tunga ngiga indu ke benama Lemai nya tadi. Indai iya inya nyo sesirut ngensing kinsa iya lalu mata tudah tuai penyu mirah mega. Laban ai mata iya tadi nyau beterenyui labuh nerusur kuyu iya. Nyau umbas iya pengelama udah nya dia baji lalu bejaku ka. Baji tu sigi ukai bansa orang ke bejaku iya sigi iya nya enda memunyi ti kita ninga cherita iya ripun ne. Iya mega kitai udah ninga taja iya baka nya deh. Baji tu nya orang ke chukup berani ngan kita iya ke mumpung pala apai tali lebuh orang nyengai apai tali nyen deruai iya. Nya meh pemerani baji tu kelia. Enti iya bejaku sigi isi ngi iya pansut. Iya mega bansa orang ke endang amat mutus ngereja pengawa. Nya lah kebuah iya nya tadi nama utai udah ko iya endang sigi amat deh kerja. Pedis tau ke enda. Baka ke mumpung pala apai tali nya lebuh iya ke disengai orang ba ruai. Aku pia ga dom pari enggai enda bejako ga. Asai sepi aku nya nuan tu meh anak kami. Kami tu nya nah sigi ngempu dik. Dik nya sigi anak kami magang. Kami ke datai tu sigi berutang budi ba nuan. Nya alai taja pa nuan endang bisi apai indai kediri, kami tu agi ngambu di nya ke anak kami. Pia ke tudah baji, kena iya ngepun ke jaku iya dulu. Enda pia ko kita? Ku iya nanya sida serumah ke sama duduk dia. Sigi pia mih iya unggal. Aku ukai tak semina ngambu-ngambu dom nya ka anak. Ti iya tak lalu deka nyemilik aku. Sigi pegawai besai aku ngempu iya. Tang amat munyi ku unggal baji nya tadi. Dik sigi dambu kami ka anak wat igat. Ku tudah reba weh. Nya meh jerita ku jerita dah. Nyau meribih ngamal tudah reba ba penyinu iya ngenang jaku nya tadi. Aa udah nya baji lalu nampung jaku iya baru. Kira ke madah ke enggi apai dik nama nya nambah ke enggi apai dik naga dom. Utai bukai udah disebut iya magang. Tang siti jaku iya enda entu nyentuk tadi dinga aku iya nya nuan tu amat munyi ku ini indi chala tadi nuan tu sigi nadai orang baruh hari tu deh enda rindu ke nuan lebih agi orang indu. Nya alai anak pengerindu orang ke kitai pengaga orang enggau peneka orang ke kitai. Ti salah-salah tau medis kitai empu anak. Pelaba aku dom amat te ukai bula-bula aku. Ti sida ke dara meda nuan sigi isin, sigi gidan sida iya. Sema jaku te enda ibuh dek ayap dek anak. Tang tumbuh pegai dek jari lalu bai dek pulai ulih meh nya dom. Tang, aku nya enggai enda ninggalka jaku. Nuan anang sekali-kali ninggalka diri. Anang nuan nya tadi enda tingat ka menua diri empu. Anang ngelingaska diri, anang jelas-jelas, anang sumbung, anang rinjan jaku enggau orang. Kesatu dum kitai enda tau enda ngemaruhka diri ari orang. Laban kitai enda nemu ne, kada enda bisi kini orang ke lebih ari kitai. Kedua, Enti tua nya deka ngeninggi kediri ba menua orang. Enggai ke orang ke empu menua nya tadi tanggai meda iya. Ketiga ne orang ke kena arap ka kitai enti kitai nya kelalu tinggi jaku enggau tinggi serega. Enda entu orang arap ka tua pechaya ka kitai. Indah enti ulih deh. Gamal kitai ke sigat anak. Asuh jai dulu. Nyau udah nya ila baru kitai nya mulai ke iya baru. Ti utai nya ka nyadi baka ba lekan sera kitai keling ke selalu malik diri jai. Meh nya ko iya tu. Ku Baji nyebut. Asai ke nangka nya aja dua mutai ditinggal ka aku ba nuan. Ti pengawa bukai nibuh mah aku ngajar inah kami deh belajar ba nuan. Tang ba jalai pendiau aku laban ke jauh tuai ari nuan. Lalu munyi ku apai di naga nya tadi. Nyau mayuh utai udah disepi nya alai aku tu enggai enda magi enggau nuan mengemit meh utai ke disepi aku nya tadi. Ku tudah baji bejaku. Sida ke enda indu amat tak nyau terenyui magang nyabak sida iya labuh ai mata. Nya alai ku jerita tak pandak amat mari asai sepi sida iya. Laban ke nyau enda berasai berandau nya tadi. Nyepi te nyau ngalih ke lemai udah nya neh. Laban nyangka nya tadi agi rindu begulai meh sida nya tadi dia sida sebuat lalu bebai beserumpu makai dia baru lemai nya ba ruai sida Bujang Renggan nya tadi. Eh ka abas bubu aku tu dulu. Lalu enda dabas nya ari pagi tadi. Pia ku tudah reba madah ke sida. Apu alai mungah ni nemu ka ti bisi tama utai kini legi. Pama ga kelawa kitai lemai tu ku naga ga tadi. Madah ka tudah reba. Nya munggal selama tu enti ai bisi ke kemai mimit baka ke pagi tu enda kala lebu ga iya. Ukai deh enda kala meda ngelama tu deh. Pia ku tudah reba ga nimba. Udah nya iya pa lalu mulai kediri ngagai ruai iya empu sereta lalu nyapai raga ke meruan ke kating dikait ke ba tiang ruai dia. Peda lalu nyau kenu tudah tuai tu tadi deh. Udah ke betangkin ke duku lalu nurun ke iya ngabas bubu iya enda jauh ari ili uhh rumah sida iya. Enda bangat lama iya ke bejalai tadi dia iya penyu datai semak tampun bubu iya. Lebuh ke merening ngagai bubu ke baruh peda iya bubu nya ampuh mimit. Laban ai endang sigi bisi kembai malam nya deh. Hari bisi ujan. Ati reba andal amat iya laban enti ka ngelama tu nama ai bansa nya bisi kembai mimit sigi enda tau enda bulih bubu nya enda kala lebu. Reba perlu datai ba tebing. Semak tampun bubu nya tadi. Baru ka nurun ke ai iya dia iya meda kayu ke dikena iya ngepit tauka nyereki bubu nya tadi tak geguyat. Meda utai bansa nya dia reba lalu ngenung iya. Iya lalu narit kaki iya ke nama nya ke sepiak ke udah durur ke ngagai ai nya tadi. Ukai semina Kayu dua iti nya ke geguyat da peda reba. Tang mega bubu nya nyau ke kebut peda iya. Ku jerita, besai bubu reba nya lebih sepemerap digaga iya ari perin tuai. Nama enda kini utai dalam bubu nya ku ati tudah reba. Bubu majak ke kebun. Tu besai utai ulih bubu nya. Ku ati iya din ke. Nyau enda liat agi ati reba tu tadi meda bubu nya ke kasak baka nya. Makin lama makin balat sebalat. Dia deh reba lalu terjun ke ai kenu iya. Iya perlu terus muka tanchang pengepit bubu nya tadi. Dalam ai maya nya uhh penalam ai nya enda kira ka nangka pusat reba tinggi bela ngepung iya mereti ne tadi. Udah nya baru reba lalu ngangkat ke bubu nya ari mua. Sepi berat amat. Uhh bubu nya tadi majak asai ke rentung utai. Tanggung iya baru ga ari mua. Sepi iya nya tadi sama baka nya ga. Ai deras amat lebuh maya nya. Nya kebuah tudah reba laban ke enda tentu besai ga ditubuh iya nyau ke kusing deka ngangkat ke mua bubu nya tadi. Empa pemendar iya ke deka ngangkat ke bubu nya tadi dia deh reba tu nyau bekuda ngenjing kediri ne tadi. Kaki kanan iya lalu tumpu ke ngagai sengkar kayu tampun uhh bubu nya tadi. Kaki kiba iya dikena iya bekenjing bediri ba mua bubu nya tadi. Taja pia ngemendar nya bekuda deka ngangkat ke bubu nya tadi tang meh mua bubu nya lalu enda ulih angkat ke iya. Pama diri ga duju peneras ai ari ulu nya ke ngasuh tudah tuai tadi nyau balat endar iya nya kusil kusil ka ngangkat ke mua bubu nya. Nyadi maya nya di rumah sida iya dia Icha bini Baji lalu ngasuh laki iya ngerungi manuk sida ke ba langku umai kira iya pejalai sebatang ruko meh ari rumah. Pendo lapa adi enda ngerungi manuk kitai da langkau umai din. Sehari hari tu manuk nya nadai makai, ku Icha madah ke laki iya Baji. Apu amat ngeneh. Nyu enda tingat ke manuk nya tadi aku tu dah. Pia ku tudah baji iya perlu nyengkau duku iya ke kating ba tiang rusa nya tadi ba ruai lalu nurun iya udah nya. Nyadi jalai nuju ngagai jalai umai tadi ke tengah baji tu tadi deh mansa muak ari ili ne muak ari ili mimit ari tampun bubu reba nya tadi. Bejalai meh tudah baji tu tadi dah. Enda agi abang tentu beguai bejalai. Aaa mung masia meh kitai ga sama nemu bejalai nadai utai da perumban keh. Laban langkau umai iya ke enda jauh ari nya deh. Datai ba sungai alai tampun bubu reba nya tadi dia iya lalu malik ke ulu. Laban iya endang deka meda sekali ke reba nya udah pulai tauka bedau ngabas bubu nya tadi. Penyauh tampun bubu reba ari endur baji ke meraka sungai nya kira ke sepenikau meh. Nyadi lebuh iya merening ke ulu dia iya meda reba nyu baka orang ke bibat enggau bubu nya tadi. Meda baka nya dia baji lalu nyapa, Apu! Bendar amat dih unggal angkat ke bubu nya. Pia ko Baji ngangau ari ili. Ninga orang bisi nyapa ari ili dia ditudah reba. Benung nanggung mua bubu nya tadi lalu malik iya ke ili. Peda iya te Baji. Benung tetegir bediri ba batang kabang ke nyengkar sungai nya tadi. Di tengah sida meraka ke seberai. Apo deh nya pendo. Kitu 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 nyampat ngende nulung aku ngangkat ke bubu tu. Berat mu tu. Ku tudah reba. Udah nya tadi meda baka nya dah baji pen lalu mansang kian iya. Ika ke nya bangan ulih angkat ke nuan dah bisi endar meh utai nya ulih bubu nya dia pia ku baji. Mulut iya bejaku tang kaki iya nyingkang bejalai setengah belanda iya mansang agi reba. Jampat nyungah berat amat bubu tu. Ai tu ngumba ga ngai enda ngena neras nya. Pia ku tudah reba. Nama bisi utai dalam bubu nya da pia unggal. Ku Baji ka iya lalu terjun ka ai. Engka bisi meh nya pelaba ku unggal nama tu nya tadi tak. Asai ke bisi utai ngentung bubu tu ari dalam nyin. Ku reba. Nya meh tudah reba agi ke kusil deka ngangkat ka mua bubu nya. Ku jerita empa mendar iya ke betumpu ba tambun bubu nya tadi. Dia disabar bubu nya abis teberunsai. Nya teberumpang kena tumpu iya. Tu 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 ngang uji tuan sama ngangkat ke mua tu dulu. Berat endar tu sepi aku, ku Reba. Baji lalu sama mega muai bu nama nya tadi megai mua bubu nya sama seruai reba sama betarit ke nya. Enda patut alah angkat ketua enggau. Indah ke mepat munsuh suba ne. Kai nya baka ke ngangkat ke bubu tu nya ku Baji ka nguji meransang seduai iya nya tadi ngangkat ke bubu nya meda nya bangat berat endar ku reba nya tadi. Nya meh seduai iya ke dia nya. Enda nemu. Nyu sama bela nyebut jaku ke meransang diri empu deh. Lebuh nya tadi. Ya, tang bubu nya bedau ulih angkat ke seduai iya. Ya tusun ti ke kali tu nya 48 tu. Tembu ditu dulu ya. Nama utai kini dalam bubu rebak nya. Enda kitai nemu eh. Tusun ke 49 baru kitai meda ila. Nama utai ke bangat tama alam bubu rebak nya bangat enda ulih angkat ke iya. Nya nyu datai ga baji nya. Neh. Enda patut enda ulih pelaba enda pia ku kita. Ya, nya alai kelas sekali tu aku ninggal kita ditu dulu. Nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 49 nya. Mupuk dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita, sama ninga kitai oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, bejuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tampak rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi, kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke.